Peren district te minor bacha ke rape kura ke Samziuram Student Union para ninda kurishe. India Meteorological Department, Meteorological Center, Kohima para Pradesh te aha olop din biya mosam thakibole opor jankari dishe. Association for Democratic Reforms laga report hisab, Lok Sabha chunav laga phase 4 laga candidate khan majot 21% candidate khilaf criminal case ase. Hello viewers, moi Imsisina Longchar, apni khan sob ke NLTV Prime Time te swagat kuri ase. To ahibi khobor khan sai sabo. India Meteorological Department, Meteorological Center, Kohima, scientist Nalish Kumar Chaudhary para Pradesh te aha olop din biya mosam thakibole opor Sunday din jankari dishe. Warning advisory issue kura te department para janaishe ki May 5 tarik para shuru kuri kena May 9 tarik tak Pradesh laga district sob te thunderstorm, lightning logot barish giribole ase. Samziuram Student Union para Sunday din Peren district te minor bacha ke rape kura ke condemn kurishe. Union koishe ki itu kam toh shameless, inhuman aro itia society te thakibole unfit ase koishe. Union koishe ki tai khan para itu kam ke condemn kore aro law enforcing agencies ke itu opor bhal para chanbin koribole mang kurishe. Itu logot union para janta khan ke victim aro tai laga khandan laga khobor khan ke circulate nakuribole binti kurishe. Kile mane itu tu victim laga thik rehabilitation karne critical ase. SSU para victim aro tai khan laga khandan ke solidarity janaishe aro concerned authority ke mamla opor joldi kadam uthabole janaishe. Dimapur te joa hopta para bhari barish para bishi property ke nuksan hoishe. Etu nishina town jaga te glow boards aro billboards toh biya hoi. Bishi jaga te banner khan toh biya hoi kena ase. Etu para jaga ke bishi biya kuri dia aro manu khan nimite bi khatara ase. Dimapur te for the last few weeks, pani khan giri kena, hawa khan bishi dangor mari kena, ghor khan bi biya hoishe, aro ena public khan etu public properties khan la damage hua bi ami khan bishi jani kena ase. Aro moi yate town area te ahi kena ase, aro moi la cameraman ke moi ekbar request kuri ase ke moi laga etu right side te opor te ena billboards khan dangor dangor khan biya hoi kena, billboards laga tate bitor te ki banners khan lagai kena ase, etu khan sob bi ena biya hoi kena ase. Aro yate moi laga opor te yate glow board khan bi enika, etu kiba hawa dangor maria time te enika dera hoi kena ase. Etu achanak if in case etu girishe koile tu manu khan aha jua time te etu tu ami khan karne biya hobo koina etu bi ekta janai di ase. Aro moi laga back side te etu light wires khan te etu bosta khan nohoile bi etu ki ki wrappers khan enika light wires khan te bi hang kurina ase. To achanak etu short circuit hoi kena nohoile bi ki ki electrical appliances khan ki ki para jui olaishe koile tu etu pura spread hoi kena jabo etu khan karne. Aro yate nohoi kena etu town area te alag outskirt khan te bi ase hoile bi specially town area te enika glow boards khan biya hoi kena ase nohoile bi banners khan enika hang kuri kena ase. Town area te ena thaka toh sabole bishi biya ase. Etu karne concerned authorities khan para etu sapha kuri dile bhal hobo koina etu bi ekta janai di ase. Aro etu billboards khan kunba toh bishi dera hoi kena ase. To etu khan either banabo koile toh eku nohoi, banabo aro nohoile bi etu biya hoishe toh philabo koile bi etu bi at the earliest etu khan bi sapha kurina philai dile toh bishi bhal hobo koina etu bi ekta janai di ase. Dimapur te. Etu sal January moina para April moina tak Railway Act bhitor Dimapur te sob milai kena 176 case register kurishe. Etu case 176 case te 182 manu ke giriftar kurishe koi kena RPF para janaishe. Etu logot Nanhe Fariste operation bhitor 20 minor khan ke rescue kurishe. RPF office te Assistant Security Commissioner Bimal Chandra Das para etu press conference thakishe. Etu homoi te tai para aru ekta information dishe ki tahan etu RPF khan para etu Dimapur Division Lumding te tahan etu checking ja nohoile bi etu offenders khan ke dhura la opor te information dishe. To etu la opor te olop apni khan ke janai dibo. Operation Nyaha Faresti la bitor te para tahan etu minors khan mota hui bacha hui tahan etu total number tu 20 enika bacha tahan rescue kurishe koishe. Aru etu ekla nohoi na moikhan jane nishina ajikali tu drugs khan hobi nohoile bi alag alag suspected etu brown sugar nohoile bi alag ki ki hobi etu la opor te bi moikhan etu la opor te bi update di thake. Tu tahan etu Operation Narcos koina etu la bitor te para tahan suspected brown sugar, ganja khan nohoile bi alag alag etu dhuribo parina tahan total value tu 51.05 lakh approximate enika GRPS Dimapur khan lote handover kurishe koishe. Aru etu ekla nohoi na Mission Yatri Suraksha la bitor te para etu tu ki ase koile tu moikhan passengers khan la belonging khan tahan etu pa la nohoile bi hari ja la opor te etu ase. Tu tahan etu two criminals, criminal duita lote tahan etu passenger khan la belonging bi paishe. Tu etu belonging passenger khan la saman khan harina pa tu tahan GRPS khan ke handover dishe koishe. Aru etu la opor te Railway Act la bitor te para tahan total case tu 176 ase aru 182% enika alag alag case te etu arrest kurishe koina etu janai di ase. Aru etu tu this year 2024 January start hoina April month la majo te enika record kurina ase. RPF office te assistant May moina nimite Longleng District Planning and Development Board do May 8 te lobole ase koi kena Deputy Commissioner Office pra janaishe. Meeting do DPDB Hall Longleng te bujur 11 pra shuru hobo koishe. Sericulture Department pra meeting te departmental activities present koribole koi kena janaishe. Assam Rifles pra Saturday din Zunheboto town te civil society organizations laga leaders khan logot interaction aro security meet ayojan kurishe. Security aro mutual understanding logot khura khas mamla khan upor discuss kurishe. Assam Rifles pra Saturday din Mon District bitor Phomching District te medical camp ayojan kurishe. Camp te kisim kisim laga treatment dishe aro tate 157 beneficiaries ahishe. ASHAs khan logot mili kena camp te health, lifestyle, general medicines khan lobole jankari bi dishe. Manipur State Sorkar para Kamjong Leimakhong region te security force khan deploy kuribole laga proposal ke Kuki body khan para saf mana kuri dishe. Khobor hisab, poila laga jamela laga aftermath te tension aro mistrust ola nimite body para etu proposal reject kurishe. Lok Sabha chunav laga phase 4 te contest kura candidate khan majot 21% candidate khilaf criminal case ase. National Election Watch aro Association for Democratic Reforms para Saturday din candidate khan laga self sworn affidavit analyze kuri kena report olai dishe. Report hisab 360 candidate khan para tai khan khilaf criminal case ase. Etu logot 274 candidate para tai khan khilaf serious criminal case thaka elan kurishe. BJP laga 70 candidates para 40 aro Congress laga 61 candidate para 35 jon khilaf criminal case ase. Etu logot AIMIM laga tinta candidate hi thaka sob khilaf case ase. Lok Sabha chunav laga phase 3 nimite Campaign to Sunday din akhir ase. Phase 3 to May 7 te lobole ase. Third phase polling to 94 Lok Sabha constituencies, tate 10ta states aru duita union territory te lobole ase. Third phase laga major states to Bihar, Chhattisgarh, Karnataka, Kerala, Madhya Pradesh, Maharashtra, Uttar Pradesh aru West Bengal ase. Congress MP aro candidate Rahul Gandhi ke kotha para hamla kuri kena Union Home Minister Amit Shah para Saturday din koise ki Rahul Gandhi tu constituencies bodli kuri kena kote kote jaile bi hodai haribo. Rahul para constituency bodli kura ke criticize kuri kena Shah para koise ki chunav te haribole laga bhoi para Rahul tu constituencies bodli kure. Problem tu constituencies logot nahoi kena Rahul logot hi ase koise. Gandhi para Uttar Pradesh laga Rae Bareli para nomination file kura piche Shah para etu kotha kurise. Karnataka Congress Party para BJP National President JP Nadda, IT Cell Head Amit Malviya aro State Unit Chief BY Vijayendra khilaf formal complaint darj kurise. KPCC Media aro Communication Department Chairman Ramesh Babu para Karnataka laga Chief Electoral Officer ke chithi likhi kena koise ki video te animated characters to Congress leader Rahul Gandhi aro Karnataka Chief Minister Siddaramaiah ke depict kuri ase. Babu koise ki video te SC, ST aro alag other backward classes ke chiriya laga anda nishina portray kore. Video te Rahul Gandhi para ekta Muslim laga anda ani kena dana kun to fun ke portray kore, tai khan ke khilaise. Etu piche te Muslim community ke represent kura chiriya to dangor hoi kena alag SC, ST aro OBC community ke represent kura chiriya ke girai de. Alleged sex scandal logot jura kidnapping mamla te giriftar hua MLA HD Revanna opor Karnataka Home Minister G Parameshwara para Sunday din khobor janaise. Parameshwara para koise ki etu mamla te victim para complaint darj kurise aro police para necessary kadam uthai kena Revanna ke giriftar kurise. Etu logot sex scandal laga main accused Prajwal Revanna laga lookout notice bi issue kurise. No, there nothing more to what already been published in the media. You know, Mr. Revanna has been arrested on the complaint that there was a kidnap case. So on that complaint, you know, the procedurally SIT, whatever they have to do, they have done it. And apart from that, there are no other things which I can tell you or disclose to you. It was not necessary for us. For the government, it's all not necessary. Somebody gives a complaint and police act accordingly. Now, because of the seriousness of the case, we have constituted the SIT and given the full freedom for them to do justice. Now, a blue corner notice has already been issued. So we will see, you know, they will locate him wherever he is. And after that, the procedurally, whatever required or necessary, SIT will do it to bring him here. Natural justice is there, you know. Law says that give enough and more opportunity to the aggrieved party. So naturally, that has been given. Twice notices have been given. So once all this is expired, naturally, you know, they will take further actions. Sal 1994 te Diya ke Prime Minister para communal color dibole koshish kuri ase koi kena Congress leader Jairam Ramesh para Sunday din koise. Party upor kisim kisim ilzam laga ke clarify kuri kena Ramesh para koise ki reservation te religion ke basis bana nai. Reservations to economic aro social backwardness hisab dise koise. Etu bar laga chunav to tai khan bhale nohoi koi kena jana nimite PM para bhui te misa mishi kotha koi ase koi kena Congress MP para koishe. ये झूठ की महामारी फैला रहे हैं प्रधानमंत्री। 94 में जो आरक्षण दिया गया था ओबीसी को, उसको लेकर प्रधानमंत्री ने उसको एक सांप्रदायिक रंग देने की रोज कोशिश कर रहे हैं। असली बात यह है कि सभी धर्मों के पिछड़े वर्ग को आरक्षण दिया गया था कर्नाटक में 1994 में। न केवल मुस्लिम परंतु क्रिश्चियन, बौद्ध, जैन धर्म सभी को दिया गया था। जो शेड्यूल कास्ट हैं, जो दलित हैं, जिन्होंने क्रिश्चियनिटी अपनाई है, उनको भी आरक्षण दिया गया था। तो ये बात गलत है कहना कि हमने धर्म को आधार बनाया है, बिल्कुल झूठ है। धर्म को आधार नहीं बनाया था 1994 में। आर्थिक और सामाजिक पिछड़ापन को मद्देनजर रखते हुए उन वर्गों को, उन जातियों को हमने आरक्षण दिया। और 94 के बाद चार बीजेपी के मुख्यमंत्री रहे हैं कर्नाटक में। देवेगौड़ा जी, उनके साथी, उनके घटक दल जो अभी हैं, उनके साथ कोएलिशन में जो है कर्नाटक में, वो मुख्यमंत्री रह चुके हैं। 10 साल तक नरेंद्र मोदी यहाँ प्रधानमंत्री रहे हैं, अटल बिहारी वाजपेयी 6 साल तक प्रधानमंत्री रहे हैं। 30 साल के बाद ये मुद्दा ये उठा रहे हैं। और अभी हाल में अगर आप देखें, 9 फरवरी 2022 को आप ही के चैनल को प्रधानमंत्री ने एक इंटरव्यू दिया है, जो अपने वो श्रेय ले रहे हैं कि जो केंद्रीय सूची है ओबीसी की, ओबीसी लिस्ट है, उसमें कुछ मुसलमान जाति भी उसमें शामिल किया गया है और उनका श्रेय प्रधानमंत्री ले रहे हैं। और आज कांग्रेस पर आरोप लगा रहे हैं कि आप सिर्फ धर्म के आधार पर आरक्षण दे रहे हो। उन्होंने, वो खुद श्रेय ले रहे थे। 9 फरवरी 2022 को आप ही के चैनल को उन्होंने एक इंटरव्यू दिया था। तो ये बिल्कुल झूठ है। और ये एक 19 अप्रैल से प्रधानमंत्री के पास एक ही मुद्दा है, वो बौखलाए हुए हैं, वो परेशानी में हैं और वो गड़बड़ाए गए हैं, क्योंकि वो जानते हैं दक्षिण भारत में साफ, उत्तर भारत और मध्य भारत में हाफ। तो तब से 19 अप्रैल से सांप्रदायिकता, हिंदू मुस्लिम, मंगलसूत्र, मुसलमान आरक्षण, बेबुनियादी बातें कर रहे हैं। और ये, जैसा कि मैंने कहा, झूठ की महामारी फैला रहे हैं। और इसका एक ही इलाज है, सत्य कवच, जो कांग्रेस ने अपनाया है। और झूठ का जवाब वोट से ही मिलेगा प्रधानमंत्री को। Aam Aadmi Party para Sunday din Jail Ki Jawab Vote Se event loishe, Jail Supremo aro Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal ke support dibole nimite. Event te senior party leader sate Delhi Minister Gopal Rai, Saurabh Bharadwaj aro Mayor Shelly Oberoi khan thakishe. Rai para koishe ki BJP sorkar para chunav loa homoi Kejriwal eku evidence FIR nathaki kena giriftar kura toh Delhi laga manu khan gussa ase koishe. प्रचार करने की स्थिति में नहीं, इतना विरोध हो रहा है। कोई चुनाव लड़ने को तैयार नहीं हुआ भारतीय जनता पार्टी से। पिछले 15 दिनों से पूरी भारतीय जनता पार्टी हरदीप पुरी जी के दरवाजे पर खड़ी है, चुनाव लड़ लो, लड़ लो, लड़ लो, लड़ लो। कोई तैयार नहीं हो रहा। मजबूरी में उन्होंने बांसुरी स्वराज जी को कैंडिडेट बनाया। दिल्ली के लोग एक ही बात कह रहे हैं, अरे जब आपका केंद्रीय मंत्री 10 साल में कुछ नहीं कर पाया, तो जिसके पास चुनाव का कोई अनुभव नहीं, वो क्या करेगा? पूरी नई दिल्ली में एक ही चर्चा है, कस्तूरबा नगर से लेकर के मोती नगर तक, राजेंद्र नगर से लेकर के करोल बाग तक, चारों तरफ एक ही चर्चा है। सोमनाथ भारती एक ऐसा सांसद बनने के लिए मैदान में उतरा हुआ सिपाही है, जिसने करके दिखाया है। मैं चैलेंज देता हूं किसी को भी, जाकर के एक बार मालवीय नगर में लोगों से पूछो, चाहे वहां की झुग्गियां हो, चाहे वहां की कोठियां हो, अगर सबके लिए किसी ने 24 घंटे काम किया, उसका नाम सोमनाथ भारती है। सोमनाथ भारती कैंडिडेट बनने की बात नहीं है। सोमनाथ भारती प्रचंड बहुमत से नई दिल्ली के सांसद बनने जा रहे हैं, इससे भाजपा घबराई हुई है। इसलिए साथियों, आपसे कहना चाहता हूं, ये लड़ाई हमारे लिए काम की लड़ाई है, जिसकी शुरुआत अरविंद केजरीवाल जी ने की है। अभी हमने सुना है कि कर्नाटका के अंदर 2000 अश्लील वीडियो बना करके घूमने वाला एसआईटी के सामने आया। अब भाजपा वाले कह रहे हैं, अब तो एसआईटी के सामने आ गया, अब तो एसआईटी के सामने आ गया। सवाल ये नहीं है। आज देश के लोग देश के माननीय प्रधानमंत्री से जानना चाहते हैं, जो 2000 से ज्यादा अश्लील वीडियो बना करके चुनाव लड़ता है, उसका आप प्रचार करने जाते हो, और जो दिल्ली के लोगों के लिए दिन रात काम करता है, बिना सबूत के, बिना एफआईआर के, उस मुख्यमंत्री को आप तिहाड़ जेल में बंद कर देते हो। ये एक देश में दो तरह का आपका संविधान कैसे चल रहा? इसलिए लोगों को चिंता है कि भारत के अंदर अगर दोबारा भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने, तो ये जो टेलर दिख रहे हैं, सूरत से लेकर के कर्नाटका तक, इंदौर से लेकर के उड़ीसा तक, ये टेलर जो दिख रहा है, ये पूरी फिल्म बनेगी। इसलिए पूरा देश इस तानाशाही के खिलाफ लड़ रहा है। मैं दिल्ली के लोगों से एक ही बात कहना चाहता हूं और आप सबसे कहना चाहता हूं, अरविंद केजरीवाल ने अपनी जिम्मेदारी निभाई है। अब दिल्ली की बारी है, हम सबको तैयार होना है, सबको मजबूती से खड़ा होना है और 25 तारीख को जेल का जवाब वोट से देना है। हमें भरोसा है कि इस तरह से हम अलग-अलग तरह से जो कैंपेन कर रहे हैं, जनता के बीच में पहुंचेंगे। Devender Yadav pra Sunday din Delhi Congress President laga charge loise. Yadav pra koise ki etu din toh tai karne ekta khas din ase aro central leadership khan pra tai ke vishwas kura opor khushi janaise. आज का महत्वपूर्ण दिन है मेरे लिए खास तौर से, क्योंकि एक बहुत महत्वपूर्ण जिम्मेदारी केंद्रीय नेतृत्व ने मुझे दी है। मैं केंद्रीय नेतृत्व का धन्यवाद भी करूंगा और साथ-साथ उनको विश्वास भी दिलाना चाहूँगा कि जिस उम्मीद के साथ, जिस विश्वास के साथ उन्होंने ये जिम्मेदारी दी है, उसको पूरी मजबूती के साथ और हम निर्वहन करने का काम करेंगे। समय बहुत मुश्किल है, समय बहुत कठिनाइयाँ हैं, परेशानियाँ हैं, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि मेरी टीम के साथ, कांग्रेस के वर्कर्स की मजबूती के साथ हम उन सभी मुश्किलों और परेशानियों से पार पाकर आने वाले समय में आप देखेंगे कि इंडिया गठबंधन की सातों की सात सीट जीतकर हम कांग्रेस को मजबूत करने का काम करेंगे। आज जनता में उत्साह है, लोग बहुत खुश हैं, लोग चाहते हैं कि कांग्रेस को हम मजबूत करें। कहीं एक कड़ी जो मिसिंग थी, मैं कोशिश करूंगा उस कड़ी को वापस से जोड़ने की और हम हर घर और हर व्यक्ति तक पहुंचने का काम करेंगे। आज का महत्वपूर्ण दिन है मेरे लिए खास तौर से। Delhi NCR te jua hopta 200 nishina school te bomb threat emails pa piche te Delhi Police pra Union Home Minister aru court ke approach kuribole nishina ase. Russia ke letter rocket uri patabole nimite. Police pra Interpol via Moscow aro Russian mailing service company Mail.ru te thaka National Sender Bureau ke approach kuri kena ase email patha laga address ke trace kuribole. Viewers, ita nimite khobor imani ase, apni khan sob sai thaki Nagaland TV.